Dayah, dayah. Nyoe seubeuna jih peundidikan ureuëng Aceh jameun. Ureuëng jameun hana peundidikan laén, nyang na cit dayah, rangkang, madrasah, geumeunasah. Meunyoe untuk gampông, rata gampông na madrasah, meulasah keu, ka jeuet keu basa Aceh keu meulasah keu, madrasah. Nyan madrasah nyan, nyan teumpat peundidikan. Teumpat peuglah masalah di gampông, na keujahilan, keumaslahatan dan macam-macam, juga peundidikan. Ma uroe nyoe meulasah nyoe nyan uroe nyoe. Meunyoe jameun roh beuet-beuet geutanyoe, ya, baru udeb meulasah, meu'en cabang kira. Kat cabang kira. Jameun kan. Ha. Hai meunyoe uroe nyoe mungken ka mulai udeb majlis taklim. Nyan majlis taklim di gampông pih nyang le takalon nyoe uroe nyoe kan ureuëng inong tuha-tuha. Ureuëng agam na cit, pih le ureuëng inong, ramé ureuëng inong. Ureuëng agam na niet, leubeh niet. Adapun nyang generasi uroe nyoe, nyang na beuet ladôm, meunyoe aneuëk miet phon mulai aneuëk miet SD. Ha, aneuëk miet SD. Oleh nyan meunyoe na nyang sambông aneuëk miet SMP. Ukuran SMA hana peundidikan lagi. Pakon SD mulai beuet Quran. Beuet alif ba nyang beuet iqra, meunoe macam-macam. Oleh nyan, hai nyoe na, lheueh nyan beuet Quran rayeuk. Lheueh nyan na beuet masalah-masalah bacut-bacut sapeue. Nyan gohlom glah sapeue, ukuran SMA gohlom glah ilmu dasar agama peureulée ka meurawah-rawah. Hana soe tangani. Nyan ka mulai kleuet. Ha, nyan ka hana lé bak peundidikan. Nyan ho gabu, ho gadoh, ho lalo, nyan tatu'oh keudroe teuh. Pangkai jak-jak pih na, honda ka na sapo-sapo ka lagée silop. Akhirnya nyoe hana soe tangani. Padahai nyang teungoh pungo nyang keuh teungoh masa SMA. Lheueh-lheueh buet ka lagée ureuëng pungo hana soe noe. Nyoe menjadi persoalan. Maka, kegagalan fardu ain nyoe, ileumé nyoe, umat nyang na i geuniréng-geuniréng tanyoe mandum-mandum. Nyoe kira-kira soe-soe mantong nyang bertanggung jawab dan berdosa. Nyan nyang peureulée tateupiké. Pertama, nyan taakui kemungkaran. Kemungkaran terbesar gagal tauhid. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah hana peuampon dosa syirik kepada Allah. Hana harapan ampon meunyoe hana iman. Hana glah standar minimal tauhid. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Man meunyoe kon dosa gagal tauhid, nyan na harapan ampon. Adab geupeugah, "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Na sidroe ureuëng maksiet, takalon kasat mata geutanyoe geuh hana geutobat, ka maté geuh. Nyan jeuet cit huköm lé tanyoe nyang nyan langsong asoe neuraka, tapi teuseurah huköm Allah. Yu'adzibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Tapi meunyoe jih meujanji keudroe, la yaghfiru ay yushraka bih. Hana, hana geupeuampon. Kegagalan nyoe soe nyang sadar? Apa seorang pemimpin rumah tangga sadar kalau istrinya belum selesai Tauhid fardhu ain. Nyang wajéb geupeurunoe lakoe, kareuna ka jeuet keu peurumoh geuh. Na aneuk peue ubena asoe rumoh nyan ka glah tauhid. Laén. Peue kira-kira lepas dosa seorang suami apabila istrinya belum selesai tauhid? Lepas dosa seorang ibu dan ayah kalau dalam rumah tangganya hana selesai ilmu tauhid dan ilmu fardu ain laén. Kareuna lakoe nyan wajéb peurunoe peurumoh. Kon bi eumpeuen tok, ileumèe payah bi. Kareuna tugaih ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai ureuëng beriman, selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Phon that pangkai, phon-phon that seulaén nyang laén-laén. Nyang ileumèe. Mak ngon yah wajéb peuseulamat aneuk dari neuraka. Meunyoe tamong lam neuraka, nyan tanggong jaweueb. Tugas, arti seorang ibu, arti seorang ayah adalah menjadi sumber penyelamat anaknya dari neraka. Teungoh uroe akhirat, akai tanyong bak ma ngon yah. Lôn tamong lam neuraka gara-gara droeneuh. Meudeh meuna kutan. Gara-gara droeneuh keu kana lôn. Oh, lheueh nyan gét na droe nyang nan teupeu pike keu lôn keu eumpeuen. Ileumèe na teupeu seumiké. Malah, lôn teuingat lôn dari jameun masa mantong lôn beuet i Mudi, ya beutôi-beutôi, hai beutôi lajang jameun, beutôi-beutôi lam gampông. Meureumpok ureuëng nyang ka lewat-lewat usia dari lôn watée nyan. Nyang sadar, le that geumeungeuluh geupeudaleh ureuëng chik. Ilôn hana roh lé mita ileumèe. Pane na ureuëng chik lôn, pane na. Langsong ju baru ka teuga bacut geutiek ju keudeh lam blang ju bantu droe geuh. Nyang toe ngon laôt, peuleueh laôt ju, nyang toe ngon blang, peuleueh lam blang ju. Keunan ju. Hadai leubeh tai. Ha. Meunyoe ka iteu'oh phon pulop iték, yue pulop iték ju. Hai kon hanjeuet ata nyan, tapi pakon nyan tok.